Asei Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta Chagabou tuang zaeng tamluna khat tuang kabi swmei cham, The Tamenglong Times akhatni The Gaanphiu Mail tuang headlines pa ndauhlou ni. Reymei khou kumna hylouna bam e, MSPDCL tuang Deputy General Manager Tamenglong Division rui public notice tii pat kanmei khou postpaid khou swna electric connection laa bammei nunc hei gaysimei due ta tii makna bam the. Mi zaeng ruina thowkumhmei rui mi tuang outstanding dues dengka 5000 hianmei nunc tei power connection kak puni the twna sa kan the. Manipur state tei hei sw bak khang twna politicians asak hei ngamsinmei nunc le baanv nguak lana sw bam e twna Manipur tuang Chief Minister Nongthombam Biren Singh ruina asei hei khuay tii kan the. Tripartite talk hei United Naga Council, Government of Manipur khatni Central Government mei khin le swna Nola nei tei 2016 district creation rollback lam khou meeting tat kan the. Meeting tei Senapati District Headquarter khou tat kei kan e. Tingmik kathumh tuang Sunday School Teachers Orientation Program Longmai Part 3 Baptist Church khou tat kei kanmei tei Nola nei ruina ngalou kan the. Program tei RBCC tuang Christian Education and Literature Department rui lang tuang e. Kaniw tuang theme rui Rooted and Built Up in Christ twna sa e. Union Government of India tuang budget session hei Friday nung kahou puni the. India tuang Prime Minister Narendra Modi led BJP government rui term kathumh guangmei khou asei luan hei Lok Sabha khou majority hamh makmei khou kaniw rui budget hei table sw puni the. Manipur tuang Chief Secretary kathan Prashant Kumar Singh IAS rui Kangpokpi District khou asei guangna Kangpokpi DC Office tuang conference hall khou meeting tat kei kan the. Meeting khou tei civil society organisation, district level officers, medical staff, education officials akhatni baihmei stakeholders nunc le pary ra kariu kan the. Beti Bachao, Beti Padhao tuang program tingkum nai guang tangmei le kariang naina Tengkonjang Higher Secondary School, Noney khou menstrual hygiene tuang lam khou awareness program tat kei kan the. Khammei swna meic guaymei na pam khou tingnei lam pai ndauhlou dat ne. Changmei 20 degree to 12 degree Celsius, neimik lakhang khang 6 na minute 1 khou ruina tingzin tuang khang 5 phou. Gaanv khou muang nai ni de, zingbangc muang asak nai. Asei tuang kabi swmei cham thu khou ruina ngalou the, zauclouna bammei guay ta thuanc ku the.